athebula ukunatha njengabendle enkulu ngabo makhungo Mpila novapho noma nontshanga sodibandlela kamabhelo langozondo khubo noqundo mafonda bezitho nontanda kuphakanyisa ontuliza nkomo ababonwa ngentulize ezinkomo ngabo komphemba siyanqula siyacamagusha siyacenga ke kuwo lo manyange xa sichoyo namhlanje is 11 Friday is 11th of February ngulo sihlanululo kolosuku lokuhlanganisa amayeza xa sizawube sincokola ngokugxotha isilwane sihlanganisela lonto ke namhlanje sigxotha isilwane. What will emphasize ligama elithi persistence. If you don't have lento kuthiwa persistence, game over mntana omhle kwinto zokulwa izilwane, because wabuhlangene nento that is very persistent ube wena ungekho persistent, you are a loser ke in this game. Phambi koba singene ke kuyo lonto sithi mntana omhle wena ubuwine ikhombo yesilwane, abanye benu sibathumelele izinto. We learned ke ukuthi khona hijackwa kule courier system esisebenzisayo kwezi bhaki, khona hijackiweyo. We not sure ukuthi wena kule kona ukuyo awukho affected na. If kuyenzeka ukuthi by Wednesday ibe into yakho ayikafiki, khawusithumele i-message again uthi andikayifumani ikhombo yam. Ncedisane ke sikhumbuza nini ongayivanga xela abayivileyo kule ndawo sidibana kuyo. Sigqibile ke leyo yasezikhombeni. Sithi wena mntu ke ubusithi ufuna ungena kwi-master class, don't forget to send your WhatsApp message to ugogo uMakhosi Ahlangene. Iyaqala i-master class okanye i-practical yamayeza eJoburg eProtea Glen. Ndikende ngathi badoyitoya napha bangadoyito isipha bethuna asingoba phayana thina basixolele. Sizabe silapho ke Protea Glen on the 2nd of April kaye lo nyaka sisenza i-practical, sihlanganisa into ezinkulu, sizama nokuthakatha. Gqithile kubhele kwezasekuthakatheni. Masingene ke kuyo le ncoko yanamhlanje apho sithetha khona ngokulahla isilwane. I need a little bit of a pause lento, because it's quite a claim. Ukulahla isilwane is a big claim. Siyayichayelela ke xa sichoyo ukuthi keep remembering igama elithi persistence. Sizayiphinda ke lonto idingene, because it's one of the ways zokuyiwina lemfazo yokulwa isilwane. Lento kithi lahla isilwane bantwana omhle maybe misleading, because ngathi ngokuthathwa into iyolahlwa nansi ndiyilahlile. Is a spiritual warfare lento lena. Nansi into yanjiswa nawe, nansi into uyibelekisiwe kuthiwa sisilwane. Xa uyisusa there are ways zoba lento uyisuse. Sometimes uyayisusa apha ecala kwakho, sometimes uyisusa kuwe completely. Sizama ke into yokuthi lento ibe bubhekelaha kuwe is not dying. Ayibulawa lento, akekho umuntu wakwathi uyibulele. Mhlawumbe bakhona bayibulela ngento zabo which we don't have. What is isilwane? Phambi koba singene kulento sithi siyasilahla yintoni isilwane? A simple definition yesilwane which we must use as our working definition, yinto ethi isilwane is anything ethe yavuswa with the intentions of ill intent. Into yasebuthakathini le, yinto evuswayo, yinto ephilayo at a physical level, ithathwe lento yenzwe spiritual izohlala kuwe. Yilonto ke isilwane. We'll try to give imizekelo, mininzi ke imizekelo. We'll just try to give some of them. Imizekelo yesilwane, inyoka for instance iyakwazi ukuvuswa lento ibe sisilwane. Ezi zilwane you'll notice ukuthi some of them zezinto kuthwalwa ngazo. Bakhona abantu abathwele ngazo inyoka. Omnye umuntu ukuthi uhanjiswa nenyoka, ulala nenyoka, unenyoka eswini, unenyoka etenteni, hayi lo muntu unenyoka. Kukho inyoka kokwabo ekwajikeleza inyoka ekhaya. Inyoka le evusiweyo. Andithi sithi lento yinto that used to live, ngoku yavuswa at a spiritual level for ill intents, inyoka. The other examples, humanoid creatures, zizinto that have features zoba ngabantu. They would look like umntu but ayingobantu ezi zinto. So we call them human-like creatures, humanoid creatures ezi. Ikhona ke imizekelo asizuyigqiba nayo, siza kuthela vandla imizekelo yazo ezi humanoid creatures, so that we understand lento ba lento
ibikhe yangumntu. Yabona ke xa kuvuswa ezi humanoid like creatures kuvuswa into eclever man, kuvuswa into ekwazi uku-interact, ekwazi uyoripota. Sithetha ngoThikoloshe apha, yinto ekwazi uzojonga iyothetha nomntu wayo because yona unlike inyoka iyinto that is humanoid. uThikoloshe is one example. Mamlambo, you know, if you are Xhosa speaking, Mamlambo yinto yasemlanjeni. This is le nto kuzawuthiwa ngesilungu yi-mermaid. Mamlambo lowo is human like, apha ngumntu lowa yifish. Sporho, yabona, if you are Xhosa speaking, Sporho kuthiwa nguSporho mathambo. Yile nto ezawuvela kweza signs ze-pirate ngamathambo le nto lena, but we assume ukuthi le nto iyaphila. I-difference between Sporho nesithunzela, isithunzela has many forms. One form ngubani ba nothe kwathiwa uthathiwe usaphila but ubhubhile sisithunzela. Omnye ngumntu ophilayo but uyasetyenziswa sisithunzela. Then kube kwi-hybrids, le nto is about half fish, half man, half crocodile, half snake, half is hybrid. Yinto ethatha ii-shapes, they can be 2, they can be 3, they can be more. Fike le nto ingathi bu-crocodile, bunyoka, le nto bumfene, buntu engaziwayo. This is a hybrid. Ezi zinto yenziwa for a reason. If bafuna le nto uhanjiswa nayo, uthakathwa ngayo, ithathe these shapes. Bafuna le nto ibe yinyoka but ibe ngumntu, le nto ibe bukati, le nto buntu engaziwayo. This is a hybrid, mntanomhle. Ukulwa nayo ke hybrid, ukulwa nazo zonke eza zinto ezihlanganisiweyo to make le hybrid. Umzekelo, uMamlambo would also be a hybrid because le nto is a fish, le nto masingathi is a fish, yinto yasemanzini, ngumntu. So if ulwa nale nto, ulwa nento ezitshintsha-tshintshayo. uMamlambo kweminye imizi le nto kuzawuthi iyajika ibe yikati, iyajika ibe yinkukhu, iyajika ibe yinyoka, iyajika ibe nguMamlambo. Uba uyayiphupha uphupha umlungu. Yes, uphupha umlungu, sithi umlungu nguMamlambo. Then kubekho ii-home creatures, zezinto eziqhelekileyo phakathi kwamakhaya ethu. They are unassuming. You look at them, they don't really, grab your attention. Iimpukane, iimpuku, ii-geckos, amacikilishe, izicawu, amaphela, ikati, inkukhu. Ezi zinto zezi zinto sihlala nazo. The list is longer than this, but ngumzekelo zezinto sihlala nazo. Umzekelo impukane masingathi xa sibona impukane and then we get terrified, but zikhona impukane obona uba le is not normal. Impuku zizinto esihlala nazo, impuku, but they now get used as izinto to take another shape, another dimension at a spiritual level. Amacikilishe, spiders, cockroaches. Cockroaches ke ziyafana nempukane, sisichitho lento lena, into ezokuchitha, while impuku into zomamela. Ezinto inkukhu, yes, yona inyoka, lanto leyana yinyoka. Then kubekho iintaka nazo ezisetyenziswayo. We used to say amasomi zintaka zasekhaya. Tshintshwe mntanomhle, ii-crows zinto zokuthakatha zizofika around 5-6. Sizokrwathishe phezu kwendlu ube dizzy, udinwe, you're not gonna be productive that day. Ziyasetyenziswa. Hayi ke isikhova, we've had into yesikhova for years. Isikhova khona wakho wafowuna, tata uphele nasi isikhova siyakhala ngasekhaya. Ndiyabuza ndawoni, 5 houses away, kumthi wa-5. Why now is it your business? Isikhova esikhala 5 houses away kulamzi, andilali, ndithini, ndiqhumise, zisikhova. Ii-crows uzawufika ezi zinto, they really irritate. Mna ndine-problem namasomi. I've got my own history. Ukuze ndazi ngamasomi, someone say, zintaka zasekhaya, akho masomi zintaka zasekhaya anymore, kubhele, ewe phayana kokwenu. What is i-modus operandi yezi zinto? How do they work izinto zobuthakathi? Ezi zinto, ezi zilwane njengoba zivusiwe mntanomhle, yinto ehanjiswa nawe le. If I call, like for instance, we made umzekelo wayo le nyoka eseswini, but ubuninzi bazo zizinto ezihanjiswa nawe. When you go to interview, kuvela lo Thikoloshe kanye esithunzela. Ukuba umuntu ufuna ukunceda, kuvela le nto phambi kwakho.
Abantu when they look at you awuthandeki because kukho this nto ephambi kwakho, lento idilale nawe ngenye imini, lento ikubhekelise ebantwini, abantu abasakufuni, you don't have friends, you don't have a relationship that are meaningful, nefamily yakho kwena isakufuni because kukho lento. One mother said to me, umntwana might think unento ahambiswa nayo. You know, I've got a problem looking at this child. Wathi xa yohlola lo mama kwatshiwo nyani kwathiwa umntana wakho uyasetyenziswa ebusuku akalali, uyinto ehamba igrumba imingxuni iqaphula abantu, usetyenziswa kumakhulu wakhe, into enjalo. Zezi zinto, this is how they work. Zikwenzela isimnyama esi singu-advance. Esi simnyama ke mntana omhle, yeah, my experience ayifuni iziwasho le, ifuna amayeza lena into most of the time. So what is our attack strategy? You remember our motto for today? Our motto iti persistence is our main strategy in dealing with lento. If ulwa nesilwane, isilwane into evusiweyo, into ephilayo, into enenkani. Remember, any human being okanye any animal including insects, there are two things as it drive anything ephilayo. Survival. Number two, procreation. Survival, lento will do anything to survive. Lento will try to procreate, even if it means in the process it must die, because as into ezidrivayo nayo lento le, because iphila, survival is part of what is in its DNA yasebuthakathini. To survive, yiloo nto izawuba nenkani uthi lento yayigxotha ayifuni, because ifakwe kuwe and yachazela ukuthi wena uzawuphila if and only if usecaleni kwalo mntu. Once usuke ecaleni kwalo mntu, that is why ezinye izilwane they kill you if uyasisusa, particularly ezizilandiweyo. Yabona esihosland emzini siyakuqenga mntana omhle xa ufuna ukusigxotha. Namhlanje siyahlanganisa ke amayeza abantu abahle apho sithi sizamana naso isilwane. Azaba mahlanu kuphela, only 5. Siqale ngawo amafutha omhlaba Mpila. We discussed Mpila ke on Wednesday. Go back uyofunda ngayo Mpila. Liyeze lihle eli ukuba izawungena emlonyeni mntana omhle sithi in moderation. If izawungena emlonyeni in moderation, ungayibhaxi. Number 2 sithi idangabane. Kumafevuka lona ke naye simncokole khawukuye uyomchekisha. We'll also try to attach kulandithi recommended. Klika wena xa iphelile video uve ngedangabane. Number 3 amathunzentaba. Bathi ngumnyamathe kwezinye ikona. Amathunzentaba khawafumane nawo kule combination uwasebenzisa. Izoba liyeze libomvu ke. Ukuba likho bomvu, it would be something else. Number 4 sithi umlahleni sefile. Bathi nguphephelelangeni. Liyeze lihle nalo elo zafika liziqinele kulo kona, liqine kulo, bakuthakatha ngaye umlahleni. Njengoba wena ungenamfu ungenamphambili, abantu xa bekujongile usengomntu ufile, siphinde sibuyisela kwayena umlahleni xa sizama ukukunyanga. Sithi amazwi ahlabayo isibharha. Amazwi ahlabayo ke ikwasiso nesikhafulo lento nje bayisiyeza kuthiwa liyathethiswa nje buzawuthetha nje. Amazwi ahlabayo aphinde lento ibe yinto ebuyisela izinto apho zisuka khona. Sithini ke xa sesiyigqibile uyifumana yonke lento? Siyangqusha mntana omhle, siyagrita loo ndlela wenza ngayo uzenze ezi zinto zilingane. But when it comes to drinking, Mpila singayi ngamandla kuyo because it can be toxic. Go check as journals besithetha ngazo apho kuthethwa ngetoxicity yayo Mpila. Uzihlanganisile ke izinto, sikhuthaza ukuthi uhlambe ngamanzi abandayo. There is a reason for ukusebenzisa amanzi abandayo. Sihlamba njani ke mntana ebhele? Asingeni vaskomini mambhele, asingeni vaskomini. Uwasokile lamayeza into engange-hour or more. Siwasokele mawadibane mawatsale lamayeza. Noma wazamisa, kuyafuna wazamisa, is up to you. Uwathi qu phezulu enhloko, ilitha is enough, ungade wenze i-20 liter.
sowukhile la mayeza uya kuloo ndawo i-outside uba kule ndawo kuyo ukhona umlambo likhona ithafa loo ndawo ukwazi uya kuyo ufike uhambeze uthukise ushawutise kuba kaloku awuzusikhupha esi silwane uzinxibela ibhatyi yakho uhlamba unxiba ibhatyi uhambaze utsho kuyisha kule ndawo amanzi phezulu ungahlambi ke xa ugqiba ufika ekhaya. Number 2 yilena isithi in equal parts, andithi uyimixile in equal parts. I-rule ke ngokwalapha ekhaya 1 spoon 1 liter. Imizi ayifani, kweminye imizi bazawukhanga ngesandla sonke kuthiwa mbopheka. I-rule elapha ekhaya 1 spoon 1 liter, at least 1.5 spoon kula combination uyenzileyo for 1 liter. I'm suggesting kule case libilise ungadluli kwi-5 minutes, bilisa usele. There is another way yoyenza ngale nto sela, but ngoku libilisa ungadluli kwi-5 minutes and then cup at least twice a day. Ungaphinda ke ngoku after uyisele le nto wayigqiba i-5 days kusuku lwe-6 phalaza, uphinde ubuyele kwiveki elandelayo the whole 5 days. Saturday futhi phalaza, uphinde ubuyele khawuyenze le nto i-3 weeks minimum usenza le nto. Ukuba upersistence lona ungene apha kuwenhloko ungayenza le nto noba yinyanga uyigqibe usela the whole. Isilwane sinenkani, awuzuyithatha le nto in one day uthi uyiwinile, ifuna ube persistent. Zibe worse izilwane ezi zisuka phi emakhayeni ethu, zinenkani. Yakubona ngoku usebenzisa amayeza, izawuhamba iyoripota ikihlala ixhwarha ijonga ifuna ubuya. Xa ibuya mayifika usebhizi yiyo, masiphinde kwangala mayeza sichele. Qale ngaphakathi endlini, ikamera zonke phansi kwebhedi, emva kwewardrobe esilingini, phezu kwendlu, phansi kwesofa, yonke indawo okwazi ukwenza kuyo. Uphakamise neekhisti kuthiwa yintoni, yityesi laa nto, kungabikho ndawo ishekileyo ingenzwanga nto. Silwa into ephilayo apha. But kule discussion we're not talking about zonke zayo, they were just examples. Asithethanga ngezigcawo iintontoni, but nazo ukuba sibe nelakhi zizawugxotheka. We emphasizing what we started with, persistence. Ungagive up, izawuhamba lento iphinde ibuye, izawuhamba lento. Some people are paying, I couldn't believe ukuthi umuntu ubhatala close to about 300,000 kuthiwa kugxothwa isilwane siphinde singahambi. Izinto esizenziwa ngabantu abanyangayo, they are nje is something ungazuyi-understanda. Ugxothwa isilwane 7,000 asihambanga esilwane 15,000 akukho nale nto ayi-return job tata ubheleza silwane asikahambi. Ndiunderstanda xa kuthiwa siye sahamba for inyanga at least, so sivuselelo is not a return job. Unyangwa isilwane namhlanje same day ubhatele imali, same day le nto iyabuya, same day. It means ikhange ihambe. Masiyeke nitoyitoyi ke phele, nanso ke into besiyiphethe sincokola ngaso isilwane. Ndicinga uba khawuzizamele ubuya kwazi. Idangabane usenongalifumani kule venkile ingakokwenu, ungasitshekisha sikuthumelele. Uyathengisa ubhela uthengisa nedangabane, siyalifumana ke kule milambo sihamba kulo. Liyafumaneka wena mntu ojikeleza ngaselwandle, likhona along ulwandle. Abanye abantu bathi olungaselwandle alunamandla. I don't know about that, bathi lutyiwe abantu bamayeza. Thina sisebenzisa iyeza as we find it in its natural environment. Ukuba ufumana olungaselwandle, thatha mntanomhle, ufumane lingasemfuleni, luzaba purplish ke lona, aluzuba green njengeli lisegadini. Elisegadini alinamandla, thathela semfuleni, because kaloku silahla into, ezinye zisuke emanzini, masilahle hambe namanzi. Naloko idangabane uba uthi alifuna ungali-order sikuthumelele, alikho. Sayeka uzifaka ezininzi zabo 20 rand, sizawuzikhupha phantse zonke ezinto zabo ma-20 rand, siyasokolisa. Siyigqibile ke namhlanje idangabane neMpila, siyekile yalala siyodibana tomorrow Saturday on the 12th of February 2022. Camagu.